Гьали 698-нчи гьадис. وعن عائشة رضي الله عنها, Айшат анабыз айта, оьзюгер Аллагь рази болсун. قالت: كان كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم كلاما فصلا يفهمه كل من يسمعه. Гьали гёрдюнгмю? Гьали оьрде биз эсгерген гьадисни адамлар англамай къалмасын, ойлашмасын, Пайхаммар уьч керен айта эди. Оьзюнде бир кемчилик бар саялы, англатып болмайгъан саялы тюгюл. Айшат айта тура, Пайхаммарны сёзю, дей, баян, ачыкъ сёз эди. Бары да тынглайгъан адамлар Пайхаммарны сёйлеген сёзюн англай эди деп айта. إنه لقول فصل деп Аллагьу Таала Къуранда айта. Пайхаммарны сёзю гьакъны да, батилни де айырагъан ачыкъ, аян сёз эди деп эсгере. Гьали гелейик тынгламакъгъа. Гьали биз сёйлейген адамны гьакъындан сёйледик. Шогъар байлавлу. Уьч керен айтма тарыкъ буса да, арив сёйлеме тарыкъ буса да, арив къарама тарыкъ буса да. والحمد لله رب العالمين.